Сегодня я покажу, как сложить носки. Три способа.